iPhone 15 Pro ma już ponad miesiąc od premiery. Czy aktualizacje poprawiły już problemy z pierwszych dni? No i jak ten telefon wypada na tle 14 Pro? Zapraszam do oglądania. Na pierwszy rzut oka wygląd niewiele się zmienił. Niby mamy nowe kolory, jest ta tytanowa ramka, która jak już wiemy jest w sumie aluminiową z milimetrową warstwą tytanu. Jednak to właśnie jak mamy dwa urządzenia obok siebie, to różnice są widoczne. Same to, że ramka jest matowa, już poprawia nam chwyt. Do tego nie ma ona tak ostrych krawędzi, tylko delikatnie zaoblone, przez co telefon lepiej układa się w dłoni. A na dodatek, dzięki nowej konstrukcji smartfon jest lżejszy i to też czuć. Front niby taki sam, ale tutaj znowu ramki są jeszcze węższe. Chociaż dopiero jest to widoczne trzymając obie wersje w ręku. To na co trzeba uważać, to że ramki, szczególnie w tych barwionych wersjach, łatwo jest zarysować. Ja swój egzemplarz nosiłem w etui, więc udało mi się temu ustrzec. Ale jak chcecie nosić telefon bez case'a, to zalecam wybór tej wersji szarej tytanowej, gdzie boki są naturalnie tytanowe. Testy wytrzymałości widzieliśmy zresztą na kanale Jerry Rig Everything i akurat to, co było u niego na plus, to że 15 Pro ma mocniejsze plecki od 14 Pro Max. I ja swojej wersji też na szczęście nie rozwaliłem. Wyspa z aparatami ma delikatnie inne wymiary od poprzednika, więc etui od 14 nie do końca pasują do 15. Pozostając przy budowie tych modeli, w 15 Pro usunięty został fizyczny przycisk głośności. Chociaż ja i tak z niego praktycznie nie korzystałem. Więc teraz mamy programowalny przycisk, który może mieć jedną z wybranych funkcji i na przykład służyć jako spust migawki, uruchamianie latarki, ale też inna wybrana opcja. Rozwiązanie genialne w swojej prostocie, ale jest też minus, bo nie da się wybrać większej ilości funkcji, na przykład po dwukrotnym wciśnięciu czy dłuższym trzymaniu przycisku. Kto wie, może Apple doda to w przyszłych aktualizacjach, a może będzie to dopiero w 16. Wyświetlacz został tu po staremu. Przekątna 6,1 cala, panel OLED z odświeżaniem ProMotion 120 Hz, do tego jeszcze jasność maksymalna 2000 nitów, no i w tej kwestii nie było w sumie za bardzo co poprawiać, bo nie ma się też do czego przyczepić. A węższe ramki poprawiają tylko jeszcze komfort korzystania. Zdecydowanie wolę rozmiar tej wersji Pro zamiast Pro Max. Jest taka kompaktowa i wygodna w ręku. Nowy procesor to A17 Pro i o ile w pierwszych dniach było sporo narzekań, że smartfon się grzeje, nawet przy przeglądaniu Instagrama czy graniu, to wyszła już aktualizacja iOS 17.01, 17.02, teraz oficjalnie jest dostępna 17.1, a w programie beta 17.2. I one usuwają większość problemów, które były od razu po premierze. Jak powiedziało same Apple, urządzenie teraz ma delikatnie ograniczoną moc pod obciążeniem, ale dzięki temu nie grzeje się aż tak mocno. Czasami właśnie warto poczekać ten miesiąc, dwa od premiery, aż wejdą najważniejsze poprawki i wtedy otrzymujemy dopiero stabilne urządzenie, a nie jesteśmy beta testerami. Chociaż już od początku w takim codziennym korzystaniu nowy model, tak jak i stary, nie sprawiały mi większych problemów. Wydajnościowo jest to topka i mając je obok siebie, to widać, że może minimalnie ten nowy procesor wykonany w 3 nanometrach jest szybszy, ale przy otwieraniu aplikacji ta większa moc niewiele zmienia. Jest ona głównie wykorzystywana do AI, obróbki grafiki, czy też w przyszłości do gier, bo Apple chce przenosić powoli duże tytuły gier z konsol na swój telefon. Zwiększyła się teraz pamięć RAM z 6 do 8 GB, co przekłada się na to, że realnie aplikacje są teraz dłużej trzymane w pamięci urządzenia, więc na to trzeba zwrócić uwagę. Aparaty to ten sam zestaw co w starszym modelu, czyli oczko główne 48 megapikseli Sony IMX803. Do tego obiektyw szerokokątny, który odpowiada też za makro 12 megapikseli i trzeci to teleobiektyw z trzykrotnym zoomem również 12 megapikseli. Na froncie mamy jeszcze oczko selfie, także 12 megapikseli. W modelu 15 Pro Max jest jedyna istotna zmiana, czyli 5-krotny zoom zamiast tego 3-krotnego, ale wydaje mi się właśnie, że ta trójka jest taka bardziej uniwersalna. Same zdjęcia zrobione zarówno na 14 Pro, jak i 15 Pro wypadają niemal identycznie. Może saturacja w nowym modelu jest delikatnie podbita, więc mamy więcej kolorów. Ale widać, że nawet przy oprogramowaniu zbytnio nie grzebano, bo już poprzednik robił świetne fotki. Nowością w 15 Pro jest możliwość nagrywania wideo w Apple Log.
ProRes 4K 60 klatek na sekundę i zapisywanie tego od razu na zewnętrzny dysk, ale raczej jest to funkcja, z której korzysta mały odsetek użytkowników, chociaż dajcie znać, czy Wy z tej opcji korzystacie, czy nagrywacie wideo na trybie standardowym, automatycznym, tak jak leci. To jest aparat selfie na obu tych smartfonach, czyli 15 Pro oraz 14 Pro. No tutaj z tego co widzę na podglądzie to 15 chyba wypada trochę lepiej, a niby aparaty są takie same. A tak prezentuje się wideo nagrane aparatem głównym. Teraz jeszcze się przełączę na szeroki kąt, abyście mogli sobie porównać, ale tutaj wydaje mi się, że większych zmian nie ma. Te akurat oczka radzą sobie praktycznie, że identycznie. Bateria w 14 Pro ma 3200 mAh, natomiast 15 Pro 3650. Początkowo niestety sporo osób skarżyło się na jej słabe wyniki w tym nowym modelu, no i ja sam od razu po wyjęciu z pudełka miałem SOT na poziomie 3-4 godzin, a teraz po aktualizacjach magicznie mamy wzrost wydajności baterii o niemal połowę i spokojnie da się osiągnąć SOT na poziomie 6, a nawet jak w większości używamy Wi-Fi, to możemy dobić do 7 godzin, co razem ze zwiększoną pojemnością da nam jakieś parę minut działania dłużej od poprzednika. Zwiększyła się też prędkość ładowania z 20 na 27 W, ale umówmy się, patrząc na Androidy, to szkoda to komentować. Ładowanie jest po prostu wolne, do pełna trwa lekko ponad godzinkę. W kwestii audio raczej tutaj nic się nie zmieniło, dalej mamy świetne głośniki, ale ja nie słyszę, żeby były one w jakimś stopniu lepsze. Jest to na pewno topka, jedna z najlepszych w smartfonach. No i na koniec mamy najważniejszą zmianę, czyli port USB-C zamiast Lightning. Coś, co Apple usilnie tłumaczy ujednoliceniem portów w swoich urządzeniach, ale wszyscy wiemy, że to Unia Europejska wymusiła tą zmianę. Oczywiście ładowarki nie mamy w zestawie, ale za to dostajemy kabelek w oplocie USB-C na USB-C. Tylko tu też warto zaznaczyć, że nie obsługuje on szybkich prędkości przesyłu. Więc jak chcemy wykorzystać pełną moc tego portu, to musimy dokupić kolejny kabelek. Ta ekologia. Taki profesjonalny na stronie Apple kosztuje 369 zł za 1 metr. No, a właśnie mamy teraz możliwość przesyłu danych z prędkością do 10 gigabitów na sekundę, co pozwala na przykład na podłączenie dysku zewnętrznego, pendrive'a, adaptera z kartą i na przykład nagrywania bezpośrednio wideo. W połączeniu z nowym Apple Log otwiera to duże możliwości dla takich półprofesjonalnych nagrań, co pokazała na przykład ostatnia premiera nowych MacBooków, gdzie cała prezentacja, całość zostało nagrane za pomocą nowych iPhone'ów. A co jeszcze daje ten port? Na przykład możliwość podpięcia pod monitor i wyświetlania bezpośrednio obrazu, czy też możliwość ładowania innych urządzeń za pomocą przewodu USB-C na USB-C. Podsumowując, czy miesiąc po premierze, jak zostały już poprawione problemy z baterią, z wydajnością, to warto teraz zmieniać 14 Pro na nowy model? Nadal uważam, że jest to bez sensu. No chyba, że jesteście aż takimi fanami i musicie mieć co roku nowy telefon Apple, albo aż tak zależy Wam na tym porcie USB-C. Ale są tu jedynie minimalne usprawnienia i nawet przesiadając się z 13 Pro, to wydajnościowo czy pod względem aparatu nie uświadczycie dużego przeskoku. Jak macie 11 czy 12 Pro, to zdecydowanie wtedy warto rozważyć nowy model, bo przeskok będzie odczuwalny. Spośród wszystkich nowych 15 uważam, że to właśnie model 15 Pro jest najopłacalniejszym i najlepszym wyborem. Plusem nowych modeli 15 Pro jest niższa cena startowa w stosunku do 14 Pro. Oferuje on niemal to samo co 14 Pro, który już jest wycofywany z półek sklepowych i ma delikatne usprawnienia, które później okazują się istotnymi, jak na przykład ten port USB-C, który poza samym nowym złączem rozszerza możliwości iPhone'a. Nowa 15 Pro jest lżejsza, lepiej leży w dłoni, czy też ma mniejsze ramki, ale to wszystko jest widoczne dopiero jak mamy 14 Pro obok. A jak nie mamy odniesienia i popatrzymy na nie z daleka, to można powiedzieć, że są one takie same. Chociaż w sumie dajcie znać, jak Wy do tego podchodzicie. Czy wymieniacie 14 na nową wersję, czy jednak zmieniacie smartfon co drugi rok albo jeszcze rzadziej? Czekam na Wasze opinie. No widzimy się w kolejnym materiale.